Ketika sesuatu terjadi padamu, biasakanlah untuk mengucapkan Alhamdulillah. Lah kak, dapat musibah masa Alhamdulillah? Innalillah dulu, baru Alhamdulillah. Kenapa gitu? Karena kita nggak tahu Allah sudah melindungi dan menjaga kita dari bahaya apa. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Kita mungkin membenci sesuatu sebegitu bencinya, sampai mungkin kita di titik berkata, kayaknya nggak ada jalan lagi nih, nggak baik nih. Tapi Allah ingin menyampaikan kepada kita, itu baik untukmu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui. Selalu berikan kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.